Махуэ, тхьэмахуэ, мазэ, илъэс. Блыщхьэ, гъубж, бэрэжьей, махуэку, мэрем, щэбэт, тхьэмахуэ. Щӏымахуэ, дыгъэгъазэ, щӏышылэ, мазае. Гъэмахуэ, мэкъуауэгъуэ, бадзэуэгъуэ, шыщхьэӏу. Гъатхэ, гъатхэпэ, мэлыжьых, накъыгъэ. Бжьыхьэ, фокӏадэ, жэпуэгъуэ, щэкӏуэгъуэ. Унагъуэ. Благъэхэр. Щхьэгъусэ. Тхьэмадэ. Гуащэ. Щыкъуадэ. Щыкъуанэ. Адэ-анэ. Адэ. Анэ. Бын. Къуэ. Пхъу. Къуэш, дэлъху, шыпхъу. Адэшхуэ, дадэ, анэшхуэ, нанэ. Напэ, натӏэ, нэкӏу, тхьэкӏумэ. Жьэкъыпэ, ӏупэ, жьэ, пэ. Набдзэ, нэ, нэбжьыц. Уи цӏэр хэт? Сэ си цӏэр Сэтэнейщ. Сыт ухуэдэ? Сыфӏщ, упсэу. Хужь, фӏыцӏэ, плъыжь, щӏыху, удзыфэ. Тхьэмбылыфэ, гъуэжь, морэ, щхъуантӏэ, гъуабжэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ! Уи жэщ фӏыуэ! Нэхулъэфӏ укъикӏ. Уи пщэдджыжь фӏыуэ! Уи махуэ фӏыуэ! Сэ, уэ, ар, дэ, фэ, ахэр. Бжыгъэхэр. Зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы, блы, и, бгъу, пщӏы. Уэркӏэ Кавказыр сыт хуэдэ? Сэркӏэ Кавказыр дахэ дыдэщ. Жьы, щӏэ, хуэм, псынщӏэ, хуабэ, щӏыӏэ. Фӏы, ӏей, дахэ, лъагъугъуей, къабзэ, фӏей. Уи махуэ фӏыуэ! Уэри нэхъыфӏыжу! Сыт ухуэдэ? Упсэу, сыфӏщ, уэ-щэ? Сэри сыхъарзынэщ.